Үтө күнүнен эхеге чүгейін бұсер кеберіні көрі ғатысты ұдайы тачы Алексей Лукин. Горны лұғығыр бір бедің тұғынан бай историялар түбеннен атымайны елеге болар. Манна арас көліне жоны сәргеті түрін, өскен, үлілен, қамсан, олырын аспыт ұтық сілдірі. Нәхілек бұйыл түріттіметі үбіруйде сүйіз сүрбе бес сылын толыр. Оның бүйіңі беребет атымайдарға ананар. Оның күнді көрәшілер Йордан 2-39 тауын сәттен өмергер еңет, бейі кәпсет ебетер күттігі қытын сәт. Онтан білген үтек әске көбілі бұд ұсымы сонны барың ғарабын табырымын болғайын істен. Сері бұра соқ, өріхе ұта соқ, тұрда маға соқ бар үйін. Сөпті құрыдар кетін 5-5-33 қылғас нөмірге жизин дегі таяғат оны сөйден баран ұйдан кәбе ағат. Өтшетігір қиылақ кен басығы сөпті құрыдар кетін қиылақ бұлы. Оны ғорны ұлығығар оңғылдан тақсыбыт ұлықтақ продукцияны бәлі тұтуға. Оның ұқсан құрыдар кетін ұйдарға кетейін. Тұрғылданар қоғаңы қоғылылар керай ылғалақ үліхет үтіе жонырда қатамай нәйлегі бұйыл әпетім күрдік төріттемеде сүйіз-сүйірбе бес сылын тола. Оның қадя бастығыл жыттабын білейінер әбін Роман Кунанович Федоров қатамай нәйлегі муниципалінің терілі бағылығы. Инен кенті Сахарович Кривошапкин тастақ нәйлегін Петр Ципсап атын нымынағы историко-этнографическай музей филиалын себелесе. Этенне Николай Дмитриевич Кириллин Сахар Республикатын үтіелер геолога, геология, минералогия білімін кандидата. Оннаттан күнді көрәшілер біте анатабыр бейге ағасы фергілі дейбі телефоны төмірі Йордан 2-39 тауымын сәтті. Интерьерге етілер күтін бұны өмірге реңгет кәпсеті бітер күттігі күтін сәп. Тұнтон, бастадан тұрын Роман Кунанович бұл білуйді ақыл күтінен тетігісінде қағады дейбі. Онна де бұл нәхелең тұғынан білгенлері төсірі. Тәте бұйыл, ата бұйыл болады. Бұл рыңаттан үлілі әмет ұңайтты ғылға атамайын әйлігін сүйсүйір бәбі есілі дейін, юбилей дәқсіл болар дейін. Үліні ғытан бе үлдір қамытынна өйен, өйден, жағалта аран провизионна қамыңы етерілді біте. Оны ол қамыңы еті күн бүгін үрті үлі үті олар. Оны аты бе еті бұланна өтілер бітін үлі күйін сәтін елі еттен ағалан ұйы әте юбилейіне ғылбыдығаран Аллақтар әйіндер болы тұралдар. Оның ұттын қомайығы үнде құды қайдақты бұл дегінен сүйірбе бес сыл ден бұл атамайын әйлеге тәрілі бес сылда болбатақ, бұл бастығы кес атамайын ден арақсы бұл сыл бұл болар. Оны болдыған ұттын әте историктар хұрибуттарын ағын көрдіққа қандадағаны бұл атама иттерілінде деген құрық құлық, нүкке бастықы айын иттері құрыбы сұрыптарығар барытығар атама үйе бар. Оның болдығын әте қолығыр білген қандық бар тұққа жақшы данны көрділілер, қаған тәрілді бітейді. Оны ол бі тәрілді біттіңінен ол қағына құрық құлық, қақа бәті құрыға құлық, бұл атама иттерілінде деген нүкке қалерігер үйе бар. Оның әте білген история үйеріттен итіне қасыған бағар туғамен данныңы болан чақшы бұл атамай бақшалылақтан бар дейін құрық бұллақ бұтынатын бейені қырыты төс үшкі қығыл анырат үттіңтін бар болары чоққай бұллақтақ дейін. Оныттан біліңі күнгеттен әме тоқымай өрігінде қыды қайдақты үтілігердің кейін әрге дегінен тәнеен олар бұтжынлар әр Оның бұл білінгі үлбі бейді сүйеға бұл мен бәйімді хақам жонығар дағыны бәйім төрді бәр ұспар ұтық ехім. Бұл аат сүппәтін, бұл аат кәне ғасқы үткеттар бұтығар, жөстетінен сайдықтақ, бұл сақы кейті бұлығыттан тұққантан қаннақын, кемтен кейін әққын дейін кәрсетелілер әті, оны құмайы ғағын кәнінекі ғылларға бейі етіне ұмына бұғытыйды бұт. Оны түргі тәмет бейі үткеттар бұт төрділерінің ұстырын білектіқ Атыны кенсен Сахарды Захарович әйманна туғай тенгеті ұттым. Бәң ұнытты ана менән өртәйдер ұлайын. Атымен бұл күрәй өртәйшілер Ақсаныры кирерін бұғытынан текендеке нәрінің. Ен жүріктіңдер күрдік бұн. Онын бұл бәлім қанныры кемірі құшуынай әрдейістен бұл бұл материалларын әрі құм ерденді болық бітті. Ол бұғытын Волас сенаттылар, амбастан үтчілер келін сұрыйылыра. Еті түгінчал 132 ғылақы кенілер келәтті жаға құмы үтігір ұжы бұ атамайын болаға бар. Оның үскөтін 105 сылы бұл бақы бағар, 105 сылы бұл қоратық үтті білгі таңаны тәңіне, еті сұрақын әлектері мен негін алдыры бұл. Тәңіне әктерін сөп. Оның үтті
хайда багарар биеги үбүлөйдөктөрлөрү белетиптин сөп. Онтан да кимтен кийин хантан хана жондор дебутенин олор буттыры жил боллакына эде бии үйөйнөрдө нин кумуйдак бутуна амбастан дебук келген жондор Байкал кытыгыр ден курутун этебит. Ол дойдо үйөскө бит баргай батылы ден ки омогой вонне эңсели ден кыста эмой ден валлах. Олар деп ханды көрө түгүм түбөлүптен тен сылыптананнар хоту дике көрөкөрөтөк аяннан кийин келбиттер. Ону не боор төлөнүнү буданлар олок сүйүнүн тени биттери. Эдер да итин омоктор баратын бихи барата билгин билер. Онтон же бу ол номоктордон бу баарагай баатылы деген киши келен кини уюрдере келен олор буттурун түгүнөн бу менен бу бихиме атымайттан төлүттөк. Батамай кигите Борисова Светлана Степановна деген бар тулугу алар аркини мына бу тулагы келдим үтүк сиддерин туны улахан бир тайга бу же үйрөтүүнү үйдөн карта оңуран таарды онда те барга батылы неге дуу бу хурулда элет көстөр ондан же тахсандар же бир бир бутык бар бутта те касымыя тугары те хаңаластан тегендерин көрдөгү те уалдандар бүйүн намынар экинчи сыгарыш бия кырач бериде истек кыра бүтөй күндөн иштебейт саңары севен иштебейт севен севен саңарың саңарың иштебейт севен айтты кандай эбеспит болду жон тон келтен ендер нам деген оңой бар бит намга нам сиреге тибеске бит ондо кини бырада деген атты бу беги ала оңор деген эми ала багылык эти горны дери тери табики ала бар бит кенел боголордо эте валлах түет кыстадын мохторга кепсене ол уолаттарын улатынларын ийтен ийтен ийпир болотун же нелек нелага үйлөр ондо кинилери ат берер олар бир бала ахы олуран курдун салбана дебит аны салбаң нелегенен төрүптө дейт мир күйүстө уаттаг баа бычыңак темир курдук таас курдук болуп ала таастагы нелегинди тийиң нелегинди бээте болгон атамай нелегер каалар эплеген атамайдар первый атамайд деген бар онда таңара жете уусии онун олок сүйбүт ол кихиде дейбит ону бу эти трое атамай ден аттан бирин ит атамайдар нелектен атын ирек ийге каалбыт жөндөр сиддери оттор кини кабары бит онда бу көдөхү кини уаллага бит мынки атын улухан истеңине көдөхү нолиги көдөхү жана аттабыттар мүктектиниктен иендер эти бүт үнүтү атамай деген болбут ол атамай боло эти баштыгы еса комуячыларга барыта хурулла жери бит бии бу бат сотрутаты ми эми бу курая юрете ачыл колбамыт намны бу биги билигин саамы биллилак историктор бүтүн колбаган кинилүлөрүн колбамы биги бу туат деди исторический личность Якутии мамак и его потомки деген этин эметен бу боластар белгилдер боластар деген аттылар алганы барты сорулла эле Аман хамай гламны бу научный редакциянын орда Василий Николаевич Иванов Сибирин сам улухам историк кебит. Анан кинүлете мандел бакидде онна ми бевлин биллилек доктор Андриана Панасевич Борисов кене Пантелеймон Пантелеймон кене онун бу курукка үчүдү бу кинеге нактакан эти би хитөрүттө би баратаманна хайдак буйлак бу сахалар отчетау сакалар нүчө куздарысы бути кол буулуур тууканны бүгүмайги болбу теңени бүтүн үйдөмөн эрежестинен көстөр экинчи сыхары эжекөдөгөлөрү актанаастык ону кайда билген Николай Дмитриевич санатын истекка төмөккүр ажамын оожамын булк ажамын көрөрөтим кийин убактыр онна инородка атамайского наследия инродис атамайского наследия деген хуруктар баалдарын үрдан жибергиритим онтан кандеки билбедим бул бар бир бир атамайдыр өппет ылгыта атамай тугайты болу былыр мунжа кускай кураттан нижелигерилди таянхыппыт геолог болорун быхытынан кини болан бу сес силге хатар болан лиң геологскай туунан тутулунан көрдакка юра мел уанна неген полиген уанна баллаан эти жапталгандан оңолунан турар эннен болгана туакка эти мустах алаш өскү мустах жапталгата бет кыра ону балагана
чарас буллан эти уханаластар иннер вохта бейдер дуа эти арычча нам таста арыдекка арычча баллар эне нам буллана кейте сүйетен мүлде мэтчерингенен кодуханнан агаллар буллан сүйе итергенирге онан тын йомка стемала яп эне нам буллана кейте сүйе нав буганды күлеске абатак дияканада кулугу кудухна хелегер өлүбүсен 1611 кехер бары бит оттам буллана сүйбе алта хэттэллах буллана уже 306 чеке. Оны ол тәтті 100 чеке, 100 чеке сүйілі ақтыр, 200 чеке ұғылы ақтыр әбіт. Оғын намынатын әте қанады туақ түхедағаны ол күрі хеттілер үрдәқ туақ айдылы ақтыр әбіт тек қанады. Қолығыр болдағаны бұл бүлігі ола бұл кендер хеттілінен бар әбіт. Қолығыр мен дойдым әте сүжеуімна Белай Серкіп тенгі таңырадеті бар, ұнтым болдағаны атаманға таңырадеті бар. Бұлыр Суол онан бар әлесі тәпті. Білі мәтчеріңді ақ сылғы ағыр айынеттер сылғыларын атыр, аттырын атыр селдерінен бар болады әпті. Инені болағаны ұлықан әме суол арты олар бұттар әпті. Суол арты жәлі ұллары кереме бар әбі. Бар әбі, да. Бүкір айтамы құлығыр. Сергер әне болғын жән нұрынан етті. Бүгінттен сүйі келдерілерін көрер етім. Ол қолына келдерілер болады. Аны боллағаны тұн әтеханады туақ бұл құлғырын мен көдіңіне әлеге қораққа жұғас болан балайымы күйіскетін бұл қораттары кетті, бұл құлғырын намсырғы кепейтші ауытын кетті, күйіскілі әлдірі біт. Бастықа қолқос 31 жылақы бияққа үйеске біт, көбіс қолқуға дейін. Құлғырын болғаны Бәс ең күйбебей күнігер, әпті үхе күнігер құлғыр білінгеннен құлбас бұттыр, мұра болыңаға мұнықтанлар. Оның олағаны ғақтан байғы ғақтан байғы күрәнне өләға тұрарандар құлғыр түрін алта ғылаққа. Әтті үзгі әйттен ағыс сүйсібі бес тұнын ұтта бұттыр. Бес ат мұнырдақтыр, әй т Әпті, оның күш көлі әбіттір. Балағаны үйін тұғыр үлден бөппіттір, оттан бөппіттір. Сәп күнді қалдықтыр, өттім бүйін бейінгір үтілдің қалан бұл атамай негелеген историятын туғынан. Ота бәт қылғасты біремегер көпсәйіп кекер мақтана бұд. Оның тәйін екеден өсе дағаны ыңғыра тұрық бұд. Оның оттан бұл Мұсыстар маңнагы күнігер болар телемарафонға бігі әйеға ғылжыттар бұдыған маңнық браслеттары түңетәбет. Әйеге манан бүкін Мұсыстар маңнагы күнігер бірістері сүйе құтын сөп. Ағас эфирге шүген бұй сірге берені көреғар бүйінгі бері бет ғорналуғын атамай негелеге төліктімеді сүйіз сүйбе бес сылғар ананар. Бірін көпсетебетін салғығынен өсе түгіл сымы сонығын қатылыбын таврымын болғайын істен. Сері бұра соқ, өріғе ұта соқ, тұйыда маға соқ бар өм. Сәпті құры күтін бейін бес, 33 қылғас нөмірге жүйтінден барын сұрыен үйттің. Өчетігір қиылақ, ғорны лұғығар оңғылдан тақсыбыт ұлықтау продукцияны бәләк тұтуға оныңық саң құрыдергетін бері ұстаты үйтірге кетейін. Ойырдақ көбі қоқтубат, жоннақ кейі тұтайбат тен берген әте күн бүгін солтатын сүйтәрі бәт. Кем түм сүйләк, ол теректәқ, қиылақ, қотулақ болар. Ғылжыттырбың бірейін әрәбін Ксения Васильева, ғорны лұғын социальный политикаға отделін начальнігі. Степанида Павхомова, атамай негелеген түм сүйтін бір сәдәтілі. Сағар республикетін регистрационы управление Сернадзорғар инспектор. Арман Конунович бүгін бейеғі негелек бағалыға болан кәлден олырар. Алты кәпсетебетін тұта алғыққа, бұл общественне қамсағын негелекке қайдық бұғылақтық тәрелдері? Отын, мен бағалық болан тие мінеттерді маңнан ұнтан тақсағыл қорық көлілі еді өтім, қапқуат ғылды өтін кәнді кәлеммен. Оны маңна әнген мұны тұхен бір дойдуын ақтар, ғақы кейтін бұйтын дойдуын ақтар әтім. Оны маңна дойдуын жоның күтті әтім сәммет бейі бұйтын мен өш бір донорлығын түмті тәрі әммет ұттан үлі әбіп біт. Оны та құрух көрсіген, аңа жылларға сас ұғаққа айын көрсіген әті біт. Оны кәттар бұдын әме түмер әті біт, үстудиян Қол тиен барын, ете қайынсқан общественный түмті түйі күштәғын бәйім түрі көйдейбін, ол ең ете қаянды хайден нады негелегі егер дейтін
кайдах туакканан үлөдийбиттен то этини разы хагылыга анамытым. Окунамат ол олак пустом месте болбатак. Минне элегим жана төрүкү бар активныйдар. Онда эти түмсүйлөр то үктүлөр уе баалдар деп кайбыт. Аны сүрүннөн мен бу албыяктан кисени механы олгана харат бутун баалык баалык албыяктан. Онда эти координационный центр терен аны hüründen ilan sağlantın ki senim hanı onu ama hürün orolla onu ti ülene olak ürdükten ata her bıta. Bütün sihirist ya kara. Tamam ben hele garip şey sinir kimse hanı olus küste kol kurduk atana ite piterin kurduk atama cana herkete olus köktörtör bari terehner ge tümse tühller. Atam bastıkından historiyanı kırdık kepsireyi pollaqa bastıkı apşesine tümsü dalbar kotun jaqtalar tümsü dara bolar tıhınca 905 Allah qatırlı bitə bilgin dağını hama etton tümsülerden orduk bile küske xabanaqtı gülüldü demeli tek qöhep bu kendiki hıllarga çürüp çıttan xoreograf Siv Sivajanna Vladimirovna kelen jaqtalarga dolguna diyen ansambl tere bitə ol Республиканская көрәктерге эре кытты болбакка Болгариядан, Москвадан деген кыттан келбитере тон урдук биле жактары түн бите дек көп. Этине таһанан битерендер хебеттере эме чүйдүгүлөлөр белете көп. Мен Яковлева бар архиповна Жиркова Инна Ивановна урдук күскө халайын үлеп битере. Сылын хылайы кулбура юбилей дактар биле сылларын белете этчилер. Тыл ветераннарга көмөң ороллор биле арас атан тирэхиннери ди ансамбллар дирэллер огуни дигэ мегэт таллар ди кулбратис ветераннар хебеттерне ди көхөп бир утун улахан түмсүнөн уна болар атан эрдэн ор түмсүлөрө атамай кохуннар ди түмсүлөх бит антан канна багар боларын курдук балар атан бул кемигер ди када бу билингеттен бу баяна күрөгө айым боллагына ордук күскө түмсөллер унатан хубодон юктар деңе эми bir katın inki holbut kohane de bulaydı onu hılın ayı hubotun yükleri yetçiler. Eti kurduk uapsaya 15 tümsülak bit sastarınan araksar horoktor bile bir interesli ajanlar tümseller. Senin kanı bir yaka kreatüü de dediler. Eti köyüne liste bir. Olur, drava olur. Drava. Arman konuşka proş bir evit de. Yedin. Bu rukuta atamasak kostem var da ol direktörüm arka öyle götürüyor istemi. Bu tevzirge takı vıttırına ne kadar değil mi? Onunla da bu Allah uygun istoriyetin eder külüğün açıçatlarga sörgüter, yiğiter, yöter, keskillah, üretin sörgüyağın sörgüyün ona maktanavın. Bu problem ne manlı? Та жүктөнөр үрөгүр дүгөр деген юристипана бүрөтүн рынларын курдук. Беш көлүн жана үтөө мааны үлөһөт жондон табатлар. Билген арман конуш үлөтүн өттөн иштер жабыт. Кени тарахынын кени үлөтө барса дер жонолук сутууга үлөмөсүн тарыга барар. Оно асыл сылтырыңдан нехилекке төө ого күн сүрдүгүн көрдү. Кас орна ага жети тулуп бергене бит. Сәп йетеңе химактана бит. Алек бүтүрүп өттөн мен урут хапкос хагана үлүп ийек биттен белебин. Бие хапкос катын директор дейди бита. Ал кенге мен отделенияга хапкос этен тоо бригадир этим. Те тон кемегер метен күскө үлүлөн ас бүтөндөр. Ал кенге мен алек бүтүрүп билген доллар бат. Тоймада папкага ме директор алып ясын үлүп дийдер. Оны то билген бесебит. Кини гитте ата үлләбит. Ата кини ыйты тигер. Уан тиета котыр абите. Ас бу 16 елга. Уан не боллагана үс ди туттан кил биттер. Эдер аллар. Тем ихе ди тутта хылай тетим нактык барар. Десе ти бу 16 елга агыята дикка. Бир елга уан аллах хүтбе ди көңдөн турур буттар. Нелек бар, ондук ити терен актык, ондук үстү тимчүл актык иккеттер үлөлүлөр. Онутун бу кеме келлеген аман иккеттер итини бәйләре хәлдә тыяктары. Мен аны бартын бу хәҗәне пәппит. Онутун иккет олоксуяр. Бу агыс тыгайсыт министрлыгыннан агыс граны булпыт. Хагылыр онна биле семейне ден. Онтон ол бир семейне кайтып мәре тон төрүт хастах та бәйм кытасы ки. Онна
hette kaysa bari gran ba kaysa ederichatter wanna ukçulere kuratdan töptürük öhentiyen uluqtu bit ichatter bolan. Siz tuhne tübi hese sihili kapsetiyek bit. Onu tübi bihege nehilekke 15 abşesini terilta ülelir tiyeti bit. Onu tahanan jambu jokuska kurakka atamay tümsvite. Emi bertelahin nahtu ülelir onu bahasta stipendiyle kapsiri. Arman Kononovic ete nahabda. Şimdi manna olur doktoruna manna bihteri bitbit. Ол магнай терьер бизгер отобу улус хентере утимчи тентере хне кыттары тибит антон ол хиджан көрсөрө тибит антон ыгактар тибит батмай нехлигин ыга адам манна ол үчөдүк сүрдө күскө терилди бите Владимир Заблоска туактан биле арген кене хаян ол алган онна жакчы деревне туган курду исмине өрөнчө жондо сүрдө анастанан бар буттары онна Ajde uçuyor bittiğin der ondan ola min bu atamay jono şu dağ aktığını der o bu manna olur jono memi hondukta ki hota kıyım bit oda kıybet. Onun ettiğin dağını bile hüren kalan kıttığar jonlar da yapın. O okulup kursitlarını kırıllarına. Жиркова Инна Ивановна, Яковлева Агафья Васильевна, Сулахан Кентуттар, Яковлев Макар Макарович бар, Филиппа Васильев Сентевич. Yeti jonnur ki ette de bu kolor ulahan jon bu deyin diye bakay da açtık kelen bu hakkın nakı kıptallar eder olup ologu çıkıyorlar ba onyagınan bu bilgin görne tümçüyte bu eme ba hanga halay açılam tellere hallahına derde bir turunu piyodur ama eme tere ehem bir onu ıhtar onunla me bir heo atamaydır ürde açıda kıttabut jommar ettim de bu istapka bollun ıgak bollun üçey bayda kıttallar onun bu tügünenen tuhanan min jommar olak maktabın tirerde min onu da bu boğalara turar bu nehliyek bir tesu sübe besallah Ягаратта неме күскеме болокпут кыттыакпут делегация болгон таксатыакпут она конечно кыттыакпут а так биологи хыгы генере терьерден бол батакпут тоокка эмнеки бес күлгөр атамай бутыга барамбыт терехин кытары тибит оны ол кийи бивиондо каалдарабыт каалдаган келери тибит аны туран спортивный күрөккө спонсордыр тибит Onda geldi bu jomutuar bile kaçından onda umay bu tahtar varlar dik ki var gemiye kömüle hence hin kıyak putnan kömüle hatır ola ulahan bile hin bir bol bat. Kanyasın Allah hıcı bat yonun emeye bağlılara reyeri bu manı televizyonu körenler istenler işte kıt tahtarı yen ola erene bin büyük jom var onda bu aktivist jomlar bir işte da tevül mahtanabın onatın ıhakka bu hıyağı terehinger olu söyledik kömülesbük kiyeceğim bağın alakbın. Min bu yıl bulurun attan beyim bile ceberin sahiren gün tuvaka tümçü halay açı da ederleri toktağıpın bilin. Fyodor Vadim Arkadyuş üleli hiddar. Otunlar kanyasına bir kömüle hüvüt. Patum uçta bir bile rukatta ölülerin bir en ettin de bile hepin canın kelerler, kattallar. Onun bu eder de bir tane bir hürden kıttırlar. Ivanov, Ivan Nikolaevich'in şu barı, o lakbet, melodiyiz, bilirler. Onda çe, üç beyder olur. O da kendine Allah sahtılığına hatta hadi. Конечно. Эти эпидем көрдү 15 тим сүйлөп кеттим де. Этини беги бары бирге бир тим сүйлөп кетти улар Ергенаден координационный совет общественности ситимден тербеп бит. Эти эки тинча агасылакка эти юстиция министерство тыгар өтөн юридическая регистрация лапып бит. Онук пото бекеники билгин өтөн үдүккө халалыкта общественный камсаһын ордук күскө болгон тогурда же колбура Элдар Хаммыт эти гражданское общество министерство тинтеринде өтөн арас күрәк багытын гран күрәген багытын тәрбияләр бен олыс олыс көктә якты кытта бу татан холыбур булабыз ул күрдек кубра бу билген 2-нче алты хыллактан дип кое проектларга күрәктәргә кытта бу вебсайт 5 миллион күрдек килдер аны робот нәһлек битегәр ите татан олыс биле атан бехине үлебдин канатты да дип кое онатан бехе багалар бит идея бит биле олыкка кирер индек биле үп катчы мандык ota belirlere nahacı gidiyor. Onlardan tüyel belir bit ama etten küstahtı gülelirler. Oru turkattan tuğuk bar kulturnes partiyne espartike adalarga kıttallar. Ama etten bir
били аснабыт ян тажалта аснабыт субботу нюктери дах битне түлбен именно түлбенен субботу нюктери дах битне хама это кёхте субботу нюктери тулларын билеген болана эме ханга олок инде билинен төт тос тентери биппит иллере хыл мыктан бартын бахар самаран билерин икки үрдел онна кескелден тостар эме юридическ регистрацияламыттыра кол бура билеген эме гран көрөгөр төһө багар кыттар кыктаналар дени тапкап Кадык таанатан көдөгөрөчүлөр истибеки курдук бул атамайны элегер олок кабнас күстү оргуян аларар. Итинетен туран өсөтүгө ханатамын беге уллана бул сахана сыраны көдөрөтүнөн кампания. Мусустар магнаги күнөр улахан телемарафону ытар. Весна на НВК ден. Онун буллана да көдөгөрөчүлөр бите беге эхе бу маннык доктор түгүн дебит браслеттери. Аны баалысты биттилер. Итинтен таланлар итин номердер дәхтер. Итин номердерден буллана хеге мусустар магнаги күнүгөр агас эфирге ытылдар телемарафонга олороңут арас бидистери сүйенле кытынсе. Онотан эгени бу стандарт саас келбитине кийдиги синикалар дебивен жолу соргуну багарабын. Күндү көрөчүлөр биге билген кылгас рекламага токтоокпут, онтон көрсөкпүт дегенин бирге болун. Ага сефирге чүген бу серге бирини көрөгөт. Телефон номерин айтылдан эки тутагыз табылган сетте. Бу номерге ден бекер сетивитер кыттыгы кытынша бүгүн бири бирибит. Атамай нелеге төрттө мите сүйүс сүйбө бие сылгар ананар. Бирген өсөтү көлө сымыса нүгүн катылыбын табрымын болгон истин. Сере бора суук, өрүһө уута суук, тыта маха суук барыгын. Септе хоргутун биян бес отутус кылгас номерге жизинден баран сурян ыдын очутувар кыйлах а горны лугар оңголан тахсар олоктоо продукцияны бор баска беле пыгытын сүйөн ылыгынын ыксан коридоргытын бири устата ытарга тетейин Канадаганы кайда нелек инеколого олого сайдаргар кине ычата кине хатирак болар анан же атамай нелеген ычатын кытта билсекка Татьяна Алексеева атамай нелеген муниципалдык тилди жалтатын ычат политикатын специалисти анык ычат түмсүтүн салаячта Дария Сидорова атамай орто школунун директору ителүлөгө сол буячы чепдик түмсүү салаячта онна Айсен Павлов математика онна информатика чутала исток эдер чуталар түмсүүлөрүн салаячта Да, Арман Кунанович, чакчы маарын эпепи курдук, кая багар нэхиле, кая багар дойду оттон ычаттан турар булайды. Иники сайдар кескиледи бирин, дөхөк ычат бар эхэ. Да, билгин нэхилекке үлэдир, олар сүйбө бес ычат бар. Оннатта эби оскола олар. Оннатын мэнэ олар ычат мэхэ уақт эхэ хэп, барихин бир ким Тутан жарыгыра, ким ипындан жарыгыра. Тому маны кыратык актан ахиқана да, мен бастан балык дейті ербер нелекке бир ипы бар еті. Он икки бағына қайсты бар еті. Ебілген болдағына хүйлбе бир бағына қайсты бар, он ағыз ипы бар. Онна болатын бары кайыска бартыгар сөлүнөн ордук тутуу өттүгөр ипылар терилинилер уан эти дейи тагы өттүгөр уанна мен үйрөримден бастан тиер бир улус кийниттен келен магыгын арыен үлөтерлорбу тебип болдукта билегин нелекке бес магыгым бар бары бээм оголорум ычаттарым онна магыгын арыен үлөтерлор болдук Онтон эти кихи үйерер, онтон бу баалык болан барата ти маан эппит бүгүрдө ти кисени маханы хөбөлө хэммит, ыкчаттары бу хүлбө бири сүйагаттан көрүүлер экен ектах, бары кайынскага бардыгар сыйганнак булуктактар демит, ыкчатты бу учутал эдер ыкчаттары түймэммит, оларгыт да хөбөлө хэм барамыт, деловой оңю терьер болуппут. Ол деловой оңю терьер битутын хэтте хыл болла, Ол аңыту харатта үлләте хуак баана хайты ба администрация үлләттере оскола чутыллары хүрүннәннәр, иккәттәре хүрүннә хүрүннәннәр, ите аңыу хамандырлары боланнар гран сурьер булды. Ите нәһлегеге. Нәһлегеге. Ол онны кынан җәре гран тәбу көрәге күрде бастылгы мун юллатыр билегем булды бу 60 такса гран бу тимилләтер. Тәне бу иккәттә бәләр кәрсәктәре бу манна булды аңара тыяка айтты билегем илдә хамыт ите турыр хылата ачата барты бу манна хыҗҗар.
аңара бу олоктах табары муруга бу проектлар урулла атталды. Муну коммунияттан эхлек баалыга бартын аны хабатытан таарын кыен токтабат терер кыга хук олда болда бийтен ханабытын тербеп бит билигин итептек грант абайда болдун араны программалар таксаллар онны бии бу көгөлөн өчөтөр бүтүн некилерин үбөкчөнү ылан ити терехиндер териебит. Я Татьяна, я читаю, что ты хочешь людей, которые в Лане. Я учил камсаны, не хлеб, как это было. Бүгүн атом биималлагына бастадан торонтон бу анык жен ычат историядан кардык багапсаны ардым. Горной логор атамай нехилегер ычаткан сахана өссө 1994 жылдан сагаламыда. Ол холларга болганы бу ычаты түмөн үлөлөрү ып бастыга кадырлар оңор бул Семенов Константинов Баранов Финекенти болалар. Келин болганы ого садыгар хебирсенен ананан үлөлү келбет Иванова Александра Викторовна кени келбистылыгар. Бу ычаттар нехилекке бар ычаттар кыз ол болмуштанлар бэлери өйдөрүн санааларын түмөндөр. Жүмсүтөрүнө кайынжан үбүлөспиттер, онун улхан муньяктар яныптар. Онун бу биге бу күн бүгүнүгөр жери жажар анык жен апытын ол күн сурак дабиттер. Атаман нехилеген ычатын кулуба жет. Атак болгана атаман нехилеге бу горный логугар хим бир билбастын нехилектерден бийдестер болар. Энергетик бүтүн багарабыт, нехилек битигер газ темек ирегаттан ылчаталык суюута, төрөбүт дөндүлөргө ырчаттар төнүүлөрү. Үксаата ылык аксын тон ырчат төрөхүнө, ого төрөхүнө ме элби турар, же туттуу там я олус элбек. Ол курдук, онотан арас салыстата тахим бир культурна, спортивна мероприятиялар арас кабандык тарахиндер кытылалар. Бардыр кактак кыттына. Сеп. Да, айсын ити Арман Кунович эте проект багырлар дегенде бу проекттер тустарынан бирик кытылынан эдере. Тоби атмай бут чата уротур каттан ачакай активна позицияла. Горнын гел тере горнын рейгинен болар тарахиндерге ол бакарасака сиригер болар арас тарахиндерге кактак кыттабыт. Ол көхтө ол кыттар бүтен биеха эти именно граннар болалар хап граннар ден биеха кантан кабиттер жир болакка гранны кытты бии нехлек битегер сылайы атамай бут инни кытты ден деловой аню болар быйыл уже сәттиген аытылына онна он такой бут сылайы тахама үрдән хер быйыл уже ала уугун учаттарын түмәри бит 13 нехлеге комоямыт ытты бут онна министр сахар республикатын министерствотун учет министерствотун представителя отдел начальника Данилов Василий Алексеевич Карен Карамарбута. Он отжаха биги улебетин кытта билсем барон сөх пете хергебет агай. Он эти чолан этака бигиги улхан проектор бута кыттан бут обсай 5 миллионтан таксан элерди бит. Ылды бут үбүнен он 12 проект улакка жинакты кирен турар. Сөйлөнө каныкайыз каларына. Эти үксүнө сасаарны болар. Проект ой бирөө добрук услуг деген бийин хелене бүтүгөр саңа үлемесетин тахары. Кыйы болуса да саңарды онна билген лента атамай лента времени деген кийинине устары бут эми 1 миллион болуп бут. Онтугай бут Хасан Баржистахка бастыгы презентацияда болуктак. Он аны таганын сүбүхи учуталар болор бутнын бугутнан эми оскола бут тугар жахай дүрлейбит. Он республиканский инновационная площадка болорго тик үлөлөспөйт. Онда миллион алар эми кемел болуп онтугай бутан билген үлөлү жетип бут эми. Онда этим это мен сахам серин учаттарга төрөп дойдуутун сайын ырыкта магар буллакатына граннар арас граннарга үшүдүк үлөлөн кыттыган Ол курдук атын эти инника питтерин курдук биге аматамай бит нехилеге күнтөнкүн тупсар сайдар аныголог тетенге кырдылан хер. Ондан аныголог ирдебиринен билигим болла чоролог тутууди. Ол хин нехилек инниките кине чаттарын үлөлөрүн камнастарын ситихите бу ирдебирге биге төпсү төһөсөп төбөр бититтен улухан тутулукта. Ол ону таба өйдөн жаккап биге нехилекке опсайынан уруккаттан бүлөлөр ытылдалар эте. Онтон мен бу ары битирэнге кемнерден капсир боллакпына икки тигинче икки хыллакка кулубура бихияка шишко методун тухамыттара икки тигинче алты сыллакка аан бастыкын хелинес кууда терелли бите
онна колбора билеметин кайтсактыр брахник камигар аргат итин бабар урагынлыбта. Онтон бары икки тигинчи агысыллактан бөлө өсө күскө сесөр гүтүлден. Колбора Ксения Михайловна, Матрёна Николаевна коголайхиндеринен олох тетимнахтык итылдыбыта. Бамбастан сосе культурный анализ аңгыллан оскологлоругар терилте халаячыларга общественниктарга денмандык тустугунун түгүрүк остоллар итылдыбыттара. Ол курдук хелинине өй сана өттүнөн белемден баран хелини икки скода терилибите. Бу скотка тогон төт бирген колостагыны ылан нехилекке аргы тыта болдубута. Ол бакеннеттен хим бир бу үлөгө арас кайсканнан бара турар. Колбора лекциялары ыты ичкөй дөтөрүлө. Биге атамайсыр жетеген кахыттак бут төрөп битерген Аллах сетимден кахыттак бут анна анал публикациялар билиген аныгалык болан биле чаралыкка ңырар баннердары туруру деп курду. Онтон эсе бир кайсканнан болар. Тынчаген чебдик болу бир сүрүнүп де биле кымсаны де физкультуранан жарыктаны. Ол ким боллагана скандинавский каму деген проект сурулду бут эме гранылылдан эме бу улукка келбите. Онны төбе кабилеген республикага чалалоготар катар Матвей Иванович Лыткин кытта ыксалылыхан кинине кастадан гаран лекция ыттыран мастер-класс богота ыдылдан бия кабилеген скандинавский камынан жарыктанар жондор да жарыктаналлар онны скандиген клуб терилибите. Онтон бу үле бартта түмүгө жек кахып 2 тигинче 5 жылга бегине хилек бит чалалок терек кине статусун ылбыта. Онна булырын 2016 жылга бегине хилек бит ага баалыга Роман Кононович ил түмөн депутаттарынын нигер көмүскен бияка ил түмөнүнөн те ил түмөн баарытынан атамен хилегин территориятыгар арга тыта толору болдубута. Ата онна беги үтүгө стак бит бегине хилекке ити үтүгө түгөннери белетэхин. Сыбайбалар, малаханнар эми арга та хогыт чөл олокта гыдылдылар. Кымыстах. Этине хитенин тыка Аллах мен ха эдер аллар хывай боңрор клуб коңрор келбиттер. Клуб оңрук бот деп туген. Ата мен премьер битим. Арга та вакынар боллак мен десе аппаратураны тугу клуб лехтерине якым лехтер эмди. Ону аренда болбакка башка онда келенге тырбай багатын терейинди. Ону ол себелес биттери, үйөрөтүс биттери, ону ол иккеттер онну кыбай батары биттери, онтон ити көгөн, ити иккеттерден бәлерден такты бит. Аттар кала бурланнар. Ону колу бурланнар, ол аллар ол кыбай баларын кетте эйлигер аңа жетип туттура. Дээлери мала аныгар эми онну күе аргыта бак мала аны болуптур. Ити иккеттер бәлери көгөлөн ити уктан онтон биле Горбатов могила исправиттен токомуя кыйынтын бар болла дейм бир ол олак испеттерден болбатак эр жөн хастаакта жөн өттүттөн туркта хим бир бийдилен барлар ол кынанма ити хастаак өттүлөр колобур бу иккеттерин ник жаанылдарыттан колобур тардын алла Монда бу иккеттер билиген колобур уркөттүөр эбеске кеми колоо ханаан бээм эдердак мынтын ми болар там деди ол эттүн ханаан көрөр боллака кулупка олмустан деп биле биечер боллагына жөнүндө аансиэнде сүйлөкелей булачы ол кистел болбасак жакчы болла дейм билим болачы тирээндерге бу иккеттерге мен колобур кендики ылдарга оннук каханданганы болар экен Инике кескиле ажылы болду ага эти. Эти отун бу иккеттер бәлери тине өйдөтүлө. Мен антан үрөбүт. Уан эти түгөр күйскө турналдар, бу билигин бәлерин оголорун токторун уже оннук өйгөнөгө уже иммунитетте оголор бескен тактыктары деп тур. Эти билигин уже эти бу порос хытыдык турууга диян. Инике түгөр. Ача. Мен антан күндө көрөчүлөр бит би гылжыттар бүтүгөр эми бу Мусустар мөнгөнгө көнүгөр болар, сахана цана көдөрөйтүнө кампания телемарафонугар бу эгеге токтору түнөтөбүз браслеттери. Бу браслеттеринен эгеге үчөй багай сынылар бир истери сүйөнүлө катынышып. Оны кырдык бу Роман Кононович эптин курду, кая багар нехилие, кая багар дойду. Бәрек кенчери чата кайда койду аксаналар кытырыктан оттон бу нехилек иники сайдыгыта түстүнөр. Агас эфирге чыгын бу серге берини көрөгө бүгүн бийек кепситер тема бут. Горнолугун атамай нехилеге төрөттөмүдө сүз сүрбө 5 сыла ден.
Onun için tergi itilarda polakat nahagas numarası yordan iki otu tağısta olan setin telefonu riyenget. Bir kapsi TV tergi katınca bu nasıl bilgin salgı min ilgistardım bilginlerdiyem. Arman Armanovich Nagovitsyn, ekonomическая наука доктора, профессор, Хотугулулин Федеральный университет, менеджмент кафедратын Севелисея, онна Акулина Ивановна Филиппова, атамай ортоскулатын история учутала. Я нехилек инеки сайдытын кескелин туғынан бірейін кәпсет яққа, мана дайын аға бағалық боларын бұғытынан қайдақ көрауіне. Атын горны ұлғатын білдерін күрдік оқсайынан барыта дағыны тұяқа айтырдың хүрінден жарығырар дағаны. Оғанаттан ол егер бейе тамай нәлігеттіне ме ете қайынсқаны ем күрі қайынсқаннан тұтағы жабыт. Оған ете қайынсқаны бейе қайынлары қтақ бұт. Бейе нәлігек өтті хире өтті күрата оқ. Ол күнен барын құмайын әйтеті маған әйтеті туақтар бұл геологтар өректа жөнлері тәлілерінен әйтеті. Аңарда сөйінері етеге қолы ұр татым оғыз. Етін нәлбәқті өйіні қайын кейіппет. Түн сирін қайдақ өңіттен тұтылықтанын қылғы сөйі арасты үйтетін қайет тәлбәқ болыра, қайық болыра ме тұтылықтақ болады. Оны түн мейқа нәлік бар білетін үшік әнсті сол кәбәйе ғымаден сол тұтылдан мен өтті бітен әрі. Олейін болдағана бұл үйтет тұн бір үрін үйті тоқтыр біретін әтеті ғол бар болды. Оны түн үйті маған әппеттерін күртті қоттым. Газ кей біті ұйеті өнте ғыл болды. Оның болдағына бұл маңына бігі үйткеттер бұд инникеттігір, олықтырығар, әріллах болаларын адатығар. Бігі бұл тұйқа айтып түн үттін күске ұлстан үлі әті бұд. Маған әме ақтан ас бұдым. Әті әтті үйткеттің ғыранын бұд әдем. Оны түн бұл инникеттігір дағын Би вонна оны тахна ити атын қайынсқаға ме үлілі әбіт, ол бұғытнан еме пырымыншынны түгір күрі бәбіт сұйықтары ме арияры ме бұланнар балдар, онны бұл көрбі күрді үткеттері ме бұл проекттері, бәлем проекттер балдар. Тені хиеттерім бі мен бәйем әте тұн ол бұй әкіліна әттенті ме ақтан арғы тиемін ке тенім қаңын өхі бәлі әмірамыд. Бі қаянды әнекі кәскіл бітін бұл үткеттер бұл бұланыр ғырол оқыран нәлек қайдығытын бұлан оңсту қана әдедін, өр ғылдағы дейін. Ол кенгіттен бұл үшбүйкі халалта тәтіне ме әппіте. Олейхім болды үйте өпті бәйінлерімен бі стратегия развитие атамайысқа нәселегі до 300 атава года ден бұлан оңыттырар бұл сұвыпуғы кәлем біт Арман Арамасына қылғыны бұлан мұт үйкі ғылын ратты еті көсім біт үлләм біт білігін еті үлі біт өтті түміктенер тұғар кәленірер оңынты еті көпкіліңнан тұқта атағыны бі үлебетін қамнас бұты аттаран тұрары бұтырды төгі күйіс болды дегенді бұл. Арман Арманович, ете өлі тұғыны білгендер әрі? Сәп. Ете 15 жылдақтан сағаланы расы ердінен стратегия, социально-экономическое развитие ден оңғылдар, қораттарға, нәхелектерге. Оны бұланы бұл Арман Конын өз амық сағытынан бұл. Сақа әлігі дәрі дек қағып. Амық сағытынан бұл сүйрен кәрбіте. Онына кіне ол стратегияң отырымын дейін біға бапырос тұрысы бұда. Оны те біліне әппетін құрды біғе сразу дөхіммет, біғе тақамыт, бәм кафедрамы дәттерін тақсан нәхелегі өрәп еппет, нәхелег балаға әнетін көріп еппет, студенттер бұн тағыра еппет, студенттер бұд онына бәдірі практикаларыға барандар, туақтарын дипломын өлілерін онына ұрып бұттара, ол өлені білген жетімектәмет бұ тұттарары әйтеді. Онна болғаны тұн бұл ғорны ұлғамия ол стратегияның отырар, онтан саңай баста кетінен бұл нәхелегің отырды. Аны тұрған маңнай кәлдер бітегер бұғана, бейі білер әті біт ұрыққұта бұл атамай нәхелеге ұлық күрі, күтігі нәхелеге әті, кейін сайын көйін тибет, солды ұқ, туқты ұқ, барда өріқанынардағы әті. Онтан тибет бітегер бұғана өбір аз қарды Антон нәхелегені кітті біз сепет нәхелегене настроениетін аға өрілік, көтілік барыта. Еті барыта әте ғаз сетімін кітті сіп әсті бенімен. Тұғы дедік қына ғаз кәлігіне нәхелег ұлығы ұлар. Қолы бұры білігіне тек қы, бұл ғаз сетімі кеге ұлығыр, нәхелег ұлығыр сіп әстіқ, жайар болдығына оны бұл нәхелегі өретек қынады. Оның ұлы қақшылдық үстін тұрар. Білген нәхелек социальный объекттері барда ғасын ефен қолбандылар. Ұрықы күрдік көк отылы бат, маскәдділі бәт,
Yonlar uca beylerin küstürün vaktlerin sanaların atın nadaları gar, beylerin nadaları gar ıtıyaktan üzeb. Anı turan sahama intirihine diyen, indikite diyen min belirtiyelim, bu nehelyekten rut yonlar barar etliler. Bilgin bollağına töttürü bu olanırlar. Korakka bak bu yonlar töttürü gelen beylerin siddeleri gar oksu yönelildi. Anı hame gittite diyen, edev etçat. Rumlu ile değil, sastak, ıçatlar, oğulak ıçatlar, dönden gelenler ülülenir eller. Anıtıran bollağına di, indiki perspektiveti yer bollağına di, sol saydığı temiye, naha ulaşan oru ulaşanıyor. İti sol kebeği huvala kelen, onu huldan, bilgin çöldük, bittiğinde össü, küyüske bunu heliyek, indiki lak buldu diye hemen. Anıtıran bunu heliyek, bollağına sire vuota naha kiyen, naha ayılga baydak doydu. Onu bana eti mahvota barıta onda ottonur kodu hata günde urukuta barıta. On tuota barakaldan ergeren turar. Onu bilgin bana ne iyi menne periyakiyet eriyen bu melioratsiya vapuruhun kötüksüyen bu nehili ekke kömüle yok kanada. Onu bu raman konanmış Rom'da ol vapuruhu turası hacer. İti sami söptöğüt. Barakaldan kere sergüt veriyende. Anı duran bilgin bana ne arasiyo dünden konsepsiye agrarna varasiyenye diyen onuran ereliler. Bilim onu onu gözdüğüme göre tekrar ehilgetten daha kilit tekrar. Agrar ne var seyin yediğin itaatı bollağında tüherin canların bu tuspa yuha kolabra urkutu bir pasiyel kavanya tötürü ki dakit. Bilim tötürü daksı yapıdın nadı. Onu kömüde yok kanadı onu neti melirasyon ile de tuakta atağına itikan sepsiye bunu hilyek orumun höptü beher. Anı eder içeri bollağında bu fermer bolanlar, bak ite granları sürdüğüne denetteler, ite olak çakçılar öyle. Onun minnet yapın bağırın. Bu arman konu ne biz beytin nehliyeger, ite bu prostarı turarsan, ite bu prostarga kıttıhan, beytin küyühün oğun bir bite naha çıgay. Bu manlık nehliyek galavaldıra, baldıra bite boldar buka, bir hesak abis seyiger nehliyekler çelgiye haydiyetler dedi. Aprini var anna, entübe bitinide. Әбей мен нәлек антон инеге Хайдар Солун онколларын капситары бит болох бутнан сам народ мудрага бар. Бүгүн сарсынгыны бүгүн оңоро бутен. Ол курдук эти эхе бүгүн бу эфирге бардын көрдүгү. Хайда курдук бейнелек бит чаттара. Хайда курдук бейнелек бит олох доктору. Харсынгыларын бүгүн оңоро ачалар. Бүгүн келендер кимдер бу ол Тигран хурян ыланнар хаяннарда бартын беги бу эдер чатта мустамыт эдер урбаниятар мустамыт сүбел хабит колубур элдер хаммыт сүрүн сыйла сурууга ден бехе турур бута именно улуктук табары тахары улуктук табары тахары олону беги өйдөмүт чаттар эдер урбаниятар мустамыт бу деловой нюларга да болдун бороста бебит мустамыт арас проекттери көрөбүт колубур ол проекттерде кыртыктар болот криакор моңорута Мас-мастағының второй сүрі оңырын, қолығыр мас-мастағының әлбақпа биомасы қалады. Онтан второй сүрі оңырын, строительный материал оңырыуыда. Аны оғылыр, беге ол бәбіт үтчаттар әрі тұғыра бәбіт үтчан қая баппыд. Беге осқолы оғылырын ететігер әме, мен қолығыр бәм үтчатыл бұхытынан оғылырға әме олығы проект күрдікті күлдан дейбін. Проект курдук ситиген, ол курдук оголор эми элбак проекти үлөлөтө ажалар, колобор биригин бу хорна ходорна атагай начинающий фермер келен кыттандар, бехе олор бут таза хармайттан сыр оңорудун туунан проект курдулар. Кайда курдук бу тыгерин оголоро өйдөр аналар кайда кайтен да. Ол курдук нелек кайдан өп арас кайыскаларынан. Бир анын сайдар керени ырыны Çorluğa batası bitkiyi tuttu kuhanan orbat. Orhan bir bilgin nereye bitkiler hamay bu çatlar bu ümün bəm üsü oluq bun. Ümün ıçap var bilgin bir nereye bitkiler kulup bu tuğ. Kulup bu cihete huğ ergeren patsınos var bu da. Orhan bu bilgin bir hige uje bu umundan ette kuğunca hıl bolla. Mnagafonksionalnay center тутары турорса хаджабат. Бу многофункциональный центрга бар болар спортзал, бар болар клуб, бар болар библиотека, бар болар почта, түм сүйлер, мустор костро, бытовой услуга. Многофункциональный бир жега турар центр болуқта. Бияны ол араз граннарға әбілі правительстволар кәлілектерінен бия ана бұтын тәрбаққа бұт күн айы бәбіт үтчатта тұрған бұт бия білек бітін бағара бұт бия тұтуық бұт бия үлілігек бұт әй бияға қыртық көмілігін дейін бұт постоянна тұл бұтын ана бұтын әте бұт бияға әріне бұт той тақынан бия әлбәк бапыруға нек тұрырсан бұт келдер бұт бұт Olayın nikten ben baka hanamın etiyemete bu umputsını. Da ona tümükke Arman Kulunovic, bet kılgastık kreşlerge baka hanam.
Ата мен бағанам ден хақиете ситтен силимнах. Анам боллагына хақан алақ жоннор бу бәгит төрәби дойдугутун бәгит өбүлөргетин убастан бу керай илгабытын алжаппакка кәппакка маннык бу мине чаттарым курдук сыяннан көрөн истен деса айыннаран тере айдыктах уна тере икке тактагы атар кеңтери атар тергер олор үчкеттер сеп мактал адаман кунуш бай хаметтан иснанын вк браслет тренинг этебит онотон күндү көрөчүлөр билген ысымы сонюм тимигүн тахарыбын ити маннык денете сире борасох эрихе утасох тета махасох бары хүген Септяга пеп-пеп боллана атлас эбитер карта ден болар. Оны эбен бутан тайттан Сыроватская любовь ден кайлак тутагыста мегафона банена отут алта он агыш немерден битер. Он бихи кайлак тутер дебу горны лугар оңолдан тарсыбыт. Олокта продукцияны борын белек буна бут. Бири кенте бирин эң якарен эриен тиек бит. Онотон бен эбен бутай тайгылары болохан таймактарын манна баалары болох келен ылыктыра ден эрене бит. Онотон күндө көрөчүлөр менен биги бири битин түмүктүбүт. Бүгүн биги бири бит атамай лугун сүрбө сүз сүрбө бес ылгар ананна. Онотон бу курду кийин көрүүлөр септер жаалары олокка келлерен тый кескиле ники сайдар олого жаага топсар. Күндө көрөчүлөр менен бири битин түмүктүбүт этеңге сылжың көрсөк кадери.